أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela wonke umzimba, yonke inyama izokwehlukaniswa nomphefumulo ngelinye ilanga. Izinkanuko zakho zizokunambitha ukufa. Yazi bafowethu, mina ngiyamangala ukuthi sazi kahle ukuthi sizohamba, thumma ilayna turja'un. Emva kwalokho sizohamba sibuyele emuva la kumdali la esaqhamuka khona. Into esuke ngimangaza manje ukuthi sididwa yini ngoba siyaya emncwabeni siyongcwaba abantu. Ngelinye ilanga kuyobe kungcwatshwa wena, and masifika lapha kunengoma efika iculwe. Noma seniyibalekela namhlanje, angazi noma niyibalekela ngoba niyayisaba yini. Le ngoma ethi le mini iyeza nakuwe, akuyona ingoma le, umlayezo. Siyakhumbuzana ukuthi mfowethu, njengoba sizobeka lo, ngenzeka next week sibeka wena. Next week sobe sibeka abanye futhi. Hayi ukuthi kungenzeka next week vele sobe sibeka abanye. Izolo besibeka abanye, namhlanje kubekwa abanye, kusasa kuyobe kubekwa abanye. Ngoba lento le siyayazi, siyakhumbuzana. Yini esididayo ukuthi masibuye emangcwabeni bese senza ama-after tears? Si-celebrate ukufa. Sazi kahle ukuthi nakithi le mini le iyeza wena uyacelebrate okunokuthi wena uzwelane nabomndeni, wena ucelebrate ukufa. Yini oyicelebrate-ayo? Udidwa yini mfowethu nawe dadewethu? Usathane uyawina, usathane uyanqoba, kodwa abantu ababoni. Le mini iyeza nakuwe. Uyakutshela-ke manje umdali wakho, lo dale wena, wadala mina, wadala into zonke, wadala nalokufa, ukuthi le mini ngempela iyeza nakuwe. Lalela-ke bafowethu nodadewethu, umhlaba wonke jikelele naku ekumele sihlale sikhumbuzana ngakho, ekumele nihlale nikukhumbula. Ngelinye ilanga bomama nabobaba, bomkhulu nogogo, nonke nina eniphila emhlabeni kanye nami ngiyayifaka, kumele sazi ukuthi ngelinye ilanga sizohamba kulomhlaba. Kodwa yenza sure ukuthi mawuhamba kulomhlaba, umusa kamdali wakho uyakusibekela. Uthando likamdali wakho lunawe ngaso sonke isikhathi. Yekela ukuzenza umuntu oyihlongandlebe, indlebe ube amadlebe noma indlebe ube unazo, kodwa uzenze umuntu oyihlongandlebe, ungalaleli, utshelwa uzenze ngathi wena awuzwanga uzwile. Vuka kulobuthongo olele kubo. Vuka ngempela mfowethu, vuka emaqandeni, vuka mawulele. Vuka, wake up and smell the coffee before it's too late. Sukuma ufulele kusakhanya kungakafiki ukuhlwa, amehlo engakaqondeki, kungakafiki ubumnyama. Fulela kusakhanya lingakashoni ilanga. Ukwenzelani lokho? Ngoba uyazi ukuthi ngelinye ilanga izophuma imiqhafazo, imilayezo, Facebook, TikTok, WhatsApp groups, SMSs, amafoni, landline, cellphone, kufonwa ngawe. Kuthiwani? Uyagula, akaphathekile kahle. Usenyangeni, usesibhedlela, ugulele ekhaya. Hayi bafowethu, nigcine nini ukuzwa ngosibanibani? Hayi bafowethu, kuthiwa ubambekile ngempela, kuthiwa hayi ukhukho lumuka nomoya. Hayi kuthi ukhukho lumuka nomoya ngempela bafowethu. Hayi sekusele nje isikhwehlela sokugcina, kodwa nje izaba ziyazanya bafowethu, kodwa nje hayi ithemba lisekho. Hey, khona into eyenziwa abantu uthi mawugula, ukuthi mangabe kufika laba ababizwa ngamakholwa, bathi mangabe befika bethi baletha umkhuleko, uzwe umndeni noma umalume wasekhaya noma ubaba noma umama noma uanti noma ubani athi bazalwane siyacela ningasakhulekeli ukuthi asinde, kodwa sesicela ukuthi nimcelele indlela. Basuke sebebona isimo osuyiso, usuwudwamba,
sebethe odokotela injection akasarespondi, akasavumelani nenjection, akasayizwisisi injection, iphilisi alisamsizi ngalutho. Sebekunikeza lo muthi ekuthiwa imorphine, kuthiwa mnikezeni lo muthi lo uzoshesha umqedele masishane, uzomqeda inhlungu ahambe ngezwanga buhlungu. Lalela ke mfowethu, mangabe sekufikwe lapho ke kuthiwa zilungiselele lelo langa lelo liyeza. Lapho abantu sebelahlekelwa ithemba, amathemba manje kuthiwa ithemba libulale, kodwa mangabe sokuleso simo leso usuhudwamba, usuthi uyasika ngerazor kungaphumi lutho, kungaphumi gazi, kungaphumi lutho, usuthi umgwaza ngespirit, umgwaza ngenaliti angezwa lutho. Lungiseleke lelo langa ke mfowethu, bese kuthiwa ithemba seliphelile, amathemba aseshabalele, sesifuna nje ukungcwaba, sikhale sidlule, sokhala kube kanye sidlule. Uyabinyabinyeka phambi kwethu, ubuhlungu abuzwayo sesiyafisa ukuthi ngathi singabuthatha sibulethe ngakithi. Uzwa amakhola amayethandaza ethi Nkosi Mdali wethu, sesimcelela indlela, sithi mkhulule manje ahambe, mamukele, yamukela umoya wakhe. Ngaleyo sikhathi wena ulalele, usakuthanda ukuphila, kodwa ngoba isimo wena okuso abazazi izifiso zakho laba asebenza lo mkhuleko ngawe. Allahu Akbar. Hambani nobiza inyanga ethize izomkhothisa, izombhemisa. Anilandeni udokotela othize, kunomjovo ospecial awuphathayo lo doctor lona, mhlawumbe maye ngamnika lowo mjovo loyo singawubona umehluko. Hey bafowethu, basobhani. Sekuloku kubuzakala kuthiwa man Raqi, ubani ozomelapha, uzokwelashwa ubani, sesihlulekile, ama-specialist ahlulekile, inyanga zehlulekile. Wemfowethu, wedadewethu, liyeza lelo langa. Angithusi, ngikutshela isiminya, ngikutshela iqiniso njengoba linjalo. Ngithi vuka-ke emaqandeni, fulela kusakhanya, phenduka, phuma ebumnyameni lobu wena ohamba kubo bokuba nabanye onkulunkulu ngaphandle komdalo wakho. Yekela ukukhonza idlozi, aliyena uNkulunkulu wakho. Yekela ukukhonza uShembe, akayena uNkulunkulu wakho. Yekela ukukhonza uJesu, akayena uNkulunkulu wakho. Yekela ukukhonza uLhanyane, akayena uNkulunkulu wakho. Yekela ukukhonza uMndise, akayena uNkulunkulu wakho. Yekela ukukhonza uRhadebe, akayena uNkulunkulu wakho. Yekela ukukhonza isithwalo, asiyena uNkulunkulu wakho. Yekela ukukhonza imali, ayena uNkulunkulu wakho. Yekela ukukhonza inyanga, azibone uNkulunkulu bakho. Phenduka mfowethu, uthi akekho omunye engiyomkhonza ngaphandle kukaMdali wami uAllah, umdali weinto zonke. La ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Fakaza ukuthi ngempela akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle kaAllah. uAllah uyasixwayisa bafowethu, uthi la tamutunna, ungalinge ufe. La tamutunna, ungalinge ufe. La tamutunna, ungalinge ufe illa wa antum muslimun, ngaphandle kokuthi wena uyimuslim, ngaphandle kokuthi wena uyazehlisa, ngaphandle kokuthi wena ungomunye wabazinikele ngaphansi kwentando yami, ngaphandle kokuthi wena ungomunye wabazithobayo, ungalinge ufe. Allahu Akbar. Sengathi uAllah angasenza singalinge sife, ngaphandle kokuthi la emlonyeni wethu amazwi ethu okugcina iskalimatu shahadatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.